Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Februari 2021. Añí Nur Fattarkilla Hawa Alom. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Aung San Gyani ar UMA hoódde hítarare foila bana Aung San Gyanire diyé en hoóil, ya ítaró diyé en hoóra. 15 din ízai anda, mane rimentot diyé hoóde inore ízai anda der hoóde ri. Endilla, héçe bútore, giya íba yó asé deri, sistem íba yó asé deri, ízai anda yó asé deri. Rimentot diyé en hoódde, 15 din. Tóile ítara neelibó de 17 taríkka. Daháibo de maincóre. Mendel Daimor mazé zará niki sendafra gorér, boi tiyai añçi, tarare dóri feler. Ehón zará ana tin goijjé en hoór, zará ana kontrol goijjé, tará maincóre hóñc, hóñc lombor diyóre moddima no gorér. Tóile Tabbawa Bendre hoódde híba loiyóre zodi maincóre moddima goillé mane hókum no manonor eriya. Fañssúa maijjé olbo sinor mazé aái zai fare. Yá maredde íba 505 kaáji kaákue loiyóre 20 bosóror uore. Cánti ói zagói en hoódde. Bekkínore no marer. 20-40 zon dóri ore olfore maredde ri. Min Aung Hlaing e Pouma Hodunore de asé bodoli felaibálla zimmadar beggún zotó taré eçe óiye, te kiccú cisore bodolibálla buli ore de asé ki goijjé? Ó, lame thu goijjé, mani sain goijjé, Pouma kissú bodoli felaibó, changing goríbo. Kiyá zimmadari beggín tará todde. Ar hókumot goróiya nái de, ar 2008-or kanun íba loi na soler de, íba de military na, íba decóittar no. Íba military. Tóile aijja ziyán, iín óilde BBC-r hóbor. Aung San Gyanire ar UMA re ítarare aijja moddimar céni ókkol, ukil ókkol zaiyóre de asé dol óiye, dol óibolla buli ore fusár goijjé ar hóde ítarare 17 taríkka nelaibó de, 17 taríkka nelaibó de en hoiyé, abbar mazóttu uggúa 16 taríkka hoiyé. Mane háilla eri. Yían óile foóru. Kiyólla? Hítarar zibá 14 dinna uggúa tarare remand diyé, ficíbolla buli ore, taráttu hók hotá bair goríbolla, hízai felaibólla, híba nelaibó en hoódde riya, íba 14 din furailé íba nelibó. Tóile tará yá ukil dóri farilé, dórilé, ezazot asé né nái fusár goródde. Toi hítarallá dhoóñr ukil lager. Decóitta ukil náki bidecóitta ukil dóribo hotá héndilla. Ítara hoódde ki, zibá decót uggúa dhoóñr ukil asé, híbaye hoódde tarálla ukil dóra zaibó né. Ukil keriya gorí faribó né ítarallá. Toi ukil keriya gorí faribó né nofaribó, yían fusár goijjé, yían baade aró oinno oinno boóut hotábattára yó hoiyé, akérottí ki failó de, tarár 17 taríkka nelaibó de yían failó de. 14 din remand furai zagói foribó. Eçé maincór uñrí cetthá gorí féler, aró ubáre remand diyé, Allah zane keén keén goijjé. Yar baade zaiyóre Mandalay Dam zará niki boiçá hortal goredde asé, boiçá hortal goredde ítara, háñçiyóre hortal goredde ítara, ar kissú rasta hañsat tíai hortal goredde ítara. Toi ítarallá buli ore, ítarar tong socá ki en hoilé, ítara magedde ki, tara de asé UMA re eri don, Tamadare eri, baade Aung San Gyanire eri don, baade sorkar firai don, Prezu Tenda Aliya goron, sorkar firai don, dimokresire firai don, sistemor uore rakón, ítara iín hoódde. Tóile aijja Akser maincé, dase bohu bank, Bormar zibá main bank asé, híba bon goríbolla yían moza orotal goijjé. Bekkúne hoódde ki añára zodi ibá bon gorí fari, tóile añára kamiyab en hoódde. Bohu bank bon goríbolla. Honodine óibo né? Honodine óibo né? Hál bon gorí, zura bon gorí fare dé. Doijja bon gorí no fare. Hál bon goríyo no fare. Gura mikká aga mora hál tal óile udda bon goitté muckil ói zagói. Eilla duduijja ekuti hál ekkán, militerir hál ekkán ekuti, yíanor mazé zaiyóre bohu bank bon goríbolla buli ore maincé orotal gorer en hoódde. Te kissú manúic duniyair mazé hodún fundottí fol asé. Hodún manúic mukottí fol, ar hodún manúic fundottí fol. Fundottí fol zará asé, ítara guruf ma maincóre add gore. Tarár mon mozin noóile abar haçi dibo, óilde fundottí fol manúic. Te eçíyo kissú éilla fundottí fol ola manúic asé. Hoçé, zeçé niki hortal goredde eçé. Ar tinol dahádde eçíyo hodún manúic fundottí fol ola asé. Mane fiçu fundottí fol hoódde, aifor zagar noniyó yián, aifor zagar hotá no. Insánor ga agagura pak. Dui daira kaforé deri. Agagura pak. Hotá hóraf oddúa, fiçuttí fol en hoódde riya. Tóile tinolor bútore hodún manúic endilla asé, tinol dahádde eçé. Fundottí fol hodún asé. Bormare support gore, NLD re support gore, Aung San Suu Kyi re support gore, koumor bútore yó kuala. NLD re support gore, Bormare support gore, ham tarare hefe ebar mazé ze, ziyán bála óibo, yían gore. Koumolla gom fán, gom fán ham, ham mogor ar koumolla gom fán, gom fán, beggínottí laibo. Dabai de de héçe fóti fóti ekka ekka injiring ó de de wa. Ham mogor itarálla ó de, héndilla mikká beggúne zane fanir cis yíanore. Tóile hítarare de asé dóri felar, 40 zon foijjonto manúic dóijje, dóijje de híinore kiccúre raái diyé, moirottú hazinna 500 baze mon foijjonto, ar kiccúre eri di felaiyé. Tarár mabafe de asé, yíot dóri ore zeçé logiyé, yíanot dóri, yíanot zaiyóre hortal goijjé, kiccú eri diyé, ar kiccú raái diyé, en hoódde riya. Toi Aung San Suu Kyi re tulibo de Nebidor, Tabbusiri Mruni hoódde, Tabbusiri Mruni mazé. Nebidor. Yíanor mazé tulibo en hoódde, yung yíanor mazé tulibo en hoódde. Ki óit fare? Nelaibo de edin. Behétor Allaye zane. Kiyá yían military control or bútore uwá zaga. Yar bade zaiyóre anating goredde héçe, hítarallai zodi se, 505 loiyóre tarare zodi maredde óile decdrohi, yáni ki decór goddar ókkol buli hoiyóre, hókum no manoiya ókkol buli hoiyóre zodi hítarare 505 loiyóre zodi tarare sói goredde óile 20 bosóror uore ziyól zaibo. Manúic zin dóribo in. Tará to zare mone hoó taré dóribo. Decdrohi, in video sáte dóribo. Hókum no manoiya. Decóttar ókkole hoódde ki tará mainné né hókum? Tará nize no mane. Maincé keéngorí manibo? Maincóre zodi manaitó saádde óile yían insáf né? Toóu maincótte buzá foredde ki tarár átor mazé bonduk asé. Tará ek dhoilla hoor finda, ekzonor gán arzonore, arzone fúne, training asé. Tóile tuáñrattú fúna foribó de sób kessú, tará no fúnibo. Tóile 20 bosóror uore ziyól furit fare, en hoódde. Ehón foijjonto, de asé, zará niki anating goijjé, Min Aung Hlaing e lamme thu guriyóre de asé, híinore lamme thu goijjé, lamme thu guriyóre, de asé, pouma hoggúa bodoli félaiyé, ar de asé hókum manar edde no manar, maincé hoilé no fúner, fúner, híinore hodún zoruri obosta bodoliyóre de asé, aiyé banaiyé. Hodún zoruri cisore de asé gorom guriyóre banaiyé. Pawar cali guriyóre hodún kanun banaiyé. Ziyánor mazé maincóre dhoinci fare. waki goríbo de yían ói. Kiyólla? Ítattu zattú faida gorí fare híte, ítalla buliyóre híte asé de. Maincé abbar Raciyar embasir muúntu, Cainar embasir muúntu hortal gorédde yíano maincé buzí farer, ítaraye buzí farer, kiyá yían kiyá gorér, tará gorá bad de en hoddúa. Endila wottót maziyó Cainar pelin forer. Cainar pelin airportot forer ódode, Rengun mazé. Hítara Cainar pelin aza gorédde, eén hortalor mazé dec guñça bon, Cainar pelin aza gorér. Toi baki raha azinna 5-6 baze foijjonto manúic ziín de asé dóijjil 40 zon híinoré bon gorí raikkíl, manúic híinoré de asé 5-6 bazer baade túra bohút eri diyé ar baki gínoré rakí diyé. Duniyawalaye guzorer, ítarar guzoronor zoriya Bormat kiccú fúna no za. Duniyaye ekka dure no numa. Cainaye guzoille tokkor gorí fúna za de. Cainaye guzoille tokkor gorí fúna za de. Duniyaye guzoille tokkor gorí fúna no za. Dure. Te yíaiyó de asé duniyawalaye guzorer, Bormattú honó asór no ór. Amerika teyungor, Amerikar mazé ziyán niki de asé Bormar embassy asé, yíanor muúntu zaiyóre maincé bicí ókkol CDM olla hortal gorér, CDM olla ucá gorédde, ítarar moti aró manúic ókkol join dibolla, bol dibolla, yían mazé hortal sendafra ókkol gorédde asé. Tóile tará sendafra gorédde hítara duniyawalar muúntu hé de asé hotábattára ókkol tulí dóredde asé. Tuáñra kissú, CDM or mazé aró manúic join ó tuáñra, aró bec ó en hoódde. Toi óile aró ham de asé pakka óibo, honódin udda óibo de yían buzá no za. Kiyá buzá no za de? Tamaça te boá garaiyé de óile boiyong, híba ze boá garaiyé hítar tamaça, íte ze en hoó en óibo de, gaño gathá. Toi pawar beggín tará totói óiye de óile 1 bosórolla loiyé en hoódde, 1 bosór baade di félaiyum en hoiyé néki? 1 bosórolla loiyé en hoódde. Hókumot ibá 1 bosórolla uitaré diyé en hoódde. 1 bosór baade tuáñráre firai dibo hoiyé néki? No hoó. 1 bosórolla taré diyé, bosór furai gilé goi ar zonoré dit fare. Óite fare thek gorí gorí tará aró 1 bosórolla dit fare. Lekin tuáñráre firai dibo de yían honó no hoó. Yían tuáñra zodi lain óile, lain hoóñtto hítara zeéñtte lain goré, héeñtte tuáñra lain óiba de. Ukoni yó mori gel goi. Faida an tuáñrar ói gel goi, guñça Borma thiyar faida ói giyói, ukoni mori giyói. Foila Onsengyar fúañti Rozoikka aiccíl. Onsengyar fúañti Rozoikka aiccíl. Tóile Rohingya bicí issá miyal accíl. Hísab gorí sailé, Gaffar Sáb hoódde híba meis accíl, íbar fúañti accíl, ehón Onsengyar fúañti. Kanun banan mazé 47-ot. Endila hoóito saádde maincé. Añára honómikká lof faiyí de héndila no foriyóre, maincé hoóito saádde. Óite fare kessú de asé ijjotolla hoór attham rong goríyóre. Óite fare yían hás, mogor mutaakkid no zani. 47-or mazé zibá kanun banaiyé, 1947-or mazé Bormáre azadi dibolla buliyóre 48-ot kanun banaiyé de éçe Rohingyar bicí hát asé en hoódde. Héçe bútore Gaffar Sábor hát asé en hoór. Ín hoóito saádde tarár nati futi ainde, baki hók hoóde yíanor uore Allaye behétor zane, óite fare. Tóile en hoilé íba zonor fore yíantu ho bosór Arkan Musolman hoóde cis íba éçe cántit accíl, 62 fan. Hítara zongonor baade kanun buk ói giyói, tará yó giyói. Híyar baade zaiyóre kanun ó noiyó ói giyói, tará yó noiyó, manúic ó noiyó ói giyói. Hé óite lorai, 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 aite aite ukoni aiccíl de. Ukonire de asé hamman gorí diyé de, Onsengyá niye. Tóile yá ukoni yó nai. NLD partire dóri raikkíl de, NLD partir uggúa main pointor gong song en hoilé ukoni aiccíl. Toi dóri raikkíl de íba uggúa ukoni. Yá ukoni yó nai. Itararé ó golai felailé NLD parti yó goli zaiboi, deri no táibo. Bicí dhoóñr parti no saá military. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baki share goró, like goró, cúkuriya.